Tervetust ostamaan kaverikurikon. Tänään oppimme pikku osmänkimaan sellist 60-luvun niin rongi sõita. Lapset teosti luku, eks ole? No, selline hakkas sõtk. Ei, see või oli siit valge Euroopi pealt. Nii, läks ja siit. Ei, läks. Ei midagi, ikka mingi jama vaata. Ah, oh, järjest siin valged kõik. Nii, oli vist nii. Ah, perse. Et arvanud, kuidas ongi sõit käib. Vot selline lihtne lookene, mille kirjutas lauludas Gustav Ernesaks. Teeme Gustav Ernesaks selle väikse aplausi siis stuudiast. Gustav on küll surnud, aga tema muusika elab. Järgmine kord juba graadiura keerulisem lugu. Head harjutamist!